Wyt ti'n dod i'r theatr heno? Dwi ddim yn siŵr. Dwi wedi blino. Ond mae pawb o'r dosbarth yn mynd. Dwi ddim yn hoffi pantomime a deud y gwir. Mae o'n gret. Nac ydy dydio ddim. Mae o'n wirion. Dydio ddim yn wirion. O, ydy mae o. Dydio ddim. Ac mae o'n ddrud iawn. Dydio ddim, mae o'n rhad. Wel, a deud y gwir, dwi isio aros adre I wneud y gwaith cartre Cymraeg. Ond mae'r pantomime yn Gymraeg. O'r gore ta.